Быронласӕг ног куыстуаты архайдӕн аргъ скодтой Ӕрыдоны цӕрджытӕ. Кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Алы уынгӕн дӕр ис йӕхи рад. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ацы хъуыддагимӕ уыд къуылымпыдзинӕдтӕ. Суанг ма-иу горӕты алы рӕтты сӕвзӕрд ӕнӕзакъон бырондӕттӕ. Ныртӕккӕ уавӕр куыд раивта ӕмӕ лӕггады аргъ цас, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Рӕстӕг райсомы аст сахаты. Ацафон Ӕрыдоны цӕрджытӕ фехъусынц быронласӕг хӕдтулгӕйы уынӕр. Бырон ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ ласынц куыстуат Эра-йы кусджытӕ. Кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Алы уынгӕн дӕр ис йӕхи рад. Ног хӕдтулгӕ нӕм кӕй райдыдта цӕуын, уый мын ӕхсызгон у. Адӕймаджы бахъӕуы ӕрмӕстдӕр бырӕттӕ йӕ дуармӕ рахӕссын. Кусджытӕ сӕ сӕхӕдӕг сисынц ӕмӕ бавгӕнынц хӕдтулгӕмӕ. Куыстуат Эрӕйы хӕдтулгӕтӕ Ӕрыдонмӕ нырма ӕрмӕст цалдӕр къуыри цӕуынц, фӕлӕ йӕ цӕрджытӕ ныридӕгӕн бафиппайдтой, уавӕр хорзырдӕм кӕй аивта, уый. Бырон ласынц куыд хӕдзӕртты цурӕй, афтӕ дуканитӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕй дӕр. Пять машин. Фондз хӕдтулгӕйы нӕм ис, фаг кӕнынц. Кӕд исты къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлӕм, уӕд нӕ разамындмӕ бадзурӕм ӕххуысмӕ. Уыдон фарста иуварс кӕнынц. Кусӕм къуырисӕрӕй сабатмӕ, куыд Ӕрыдоны, афтӕ районы хъӕуты дӕр. Ацы хъуыддаг Ӕрыдоны цӕрджыты рагӕй тыхсын кодта. Адӕм хъаст кодтой, горӕты къуымты ӕнӕзакъон бырондӕттӕ кӕй фӕзынд, уымӕй. Уыимӕ ма бирӕтӕ бырон ласыны лӕггӕдтӕн нӕ фыстой. Тариф у 38 сомы мӕймӕ иу адӕймагӕй. В основном у нас Горӕты хи хӕдзӕрттӕ фылдӕр ис. Къуыри иу хатт алы уынгыл дӕр ӕрзилы хӕдтулгӕ. Адӕм та йе рбацыдмӕ рахӕссынц ӕппаринаг дзӕкъултӕ. Кусджытӕ сӕ аласынц полигонмӕ. Куыстуат Эра лӕггад кӕны ӕппӕт районты цӕрджытӕн Мӕздӕджы районӕй фӕстӕмӕ. Ӕрӕджы сӕ хӕдтулгӕтӕм бафтыдтой цыппар, кусдзысты Дзӕуджыхъӕуы цӕгат-ныгуылӕн районы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.